reine de France tu deviens. Mais ce n'est pas ton destin. Qu'importe les palais du royaume, qu'importe les honneurs du trône. Tu quittes le roi Clotaire, devenu le tueur de ton frère. Loin de la cour royale, tu rejoins une vie mariale. Tu te mets au service de l'esprit Messie. Le seul roi que tu chéris règnera de Gaulle. Toi qui es la perle précieuse du Messie venu te voir des cieux. Que ton testament inonde les peuples du monde, pour que l'esprit blanche colombe apporte la paix au monde. Une cellule de pénitence, telle fut ta résidence. Tu fais venir d'Orient ton divin trésor, morceau du bois vainqueur de la mort. Tu as maîtrisé le dragon, la Grand Goule était son nom. Dans tes processions à Poitiers, sur tes bannières était affiché Satan vaincu par la croix. Et traîné au triomphe de la croix, reinera de Gaulle. Toi qui es la perle précieuse du Messie venu te voir des cieux. Que ton testament inonde les peuples du monde, pour que l'esprit blanche colombe apporte la paix au monde. Mais si te fait vivre cet instant, sa première apparition en Occident, dans le ciel apparaît la croix horizontale, le signe annonçant la victoire sur le mal. Ta prédiction était réalisée par la lumière dans le paraclet, l'aboutissement de ta vie consacrée avec celle qui t'a inspiré. Vos deux noms à jamais sont unis, Radegonde Marie, reine Radegonde. Toi qui es la perle précieuse du Messie venu te voir des cieux. Que ton testament inonde les peuples du monde, pour que l'esprit blanche colombe apporte la paix au monde. Reine Radegonde, toi qui es la perle précieuse du Messie venu te voir des cieux.